Nonoy, away na si Dup! Susakaw, sulaogan, puro doon! Buli ni na niya! Natataranta na baga ini. Jesus, na mga aki ini! Ay, parot. Inurupilad so tapayas ni Padi. At madagit ini kaumpong. Pag ini naman nahiling, pag nakapasiring to digdiyo sa daga niya. Grabe naman ang dagit kaito, oh. Aw, ano nangyari kaini? Oh, tinumba baga. Inano mo ang padi? Ay, bako ako padi ang salaan mo. Tinumba ni Upong. Upong? Ki Upong. Dai mo kaya pigbabantayan. Sabi mo kaya babantayan mo, hilinga, hinurupilad. Bagyo na, magbantay ka pa kaya. Eh, mag-api ka, sabi ko kan Upong naan. Sabi Madali o nagalpungon. Ha? Magayon na uppercuton. Oh, niya no, nata nabantayan mo. Bata mabungahon ini. Hinastan niya pag kumakano, nagudak. Paano an? Ha? Paano ini, Upong? Ha? Buli ni na niya. Yan ang pigsasabi ko kaini, oh. Makuha mo pa baga ini ki gulayon? Ang salbahing ini. Puro ang bunga. Ay, nakani pa rin sa ibang bunga. Kinastan mo? Ay, dai mo ako pagsalaan. Ta bako ako may ano kaya. Porket dai ng bunga, kung salaan mo. Buli ni na niya, pati digdi sunatong, nakastahan. Ano panguna mo sa kuya? So bayawas, hilinga. Ano kang bayawas na yan? Uy, ang tapayas. Malibong naman ang pariho ko ngunyan. Huh? Ano, ah? Mataranit na, ah. Bayay, ako lang ani talaga kan. Hinalian ko ang kidahon. Ang mga batag, ayun, mga style nga, hindi magaba. Oo na yan, ang pigigibo kayo na eh. Nonoy! Ah, tabi. Nagsapla na lamang ki pamahawan? Di pa tayo pa. Ano bang pigigiribo? Ang sabi ko baga sa imo kaini, oh, kuhaon tabi so mga bunga. Ano pigkaon mo? Bayawas tabi pa. Muya mong pagkaon to kang hilaw na tapayas, buli ni na niya, kaso bago pa ang kisugo sa imo, nasakuhon na gabos na bunga kang tapayas! Nanunuriyo ka naman, padi. So bago pa ako kisugo, tabi, na nabuhal ngani so tapayas, isako na, tanganing mapakinabangan, taka na balad-an. Maburok-bulok ang tula ko kan pag nagkakan. O di kasta ito sa imuan, bagong idadamay mo. Ay, so iba kaini pading bunga, binagtakan mo? Ata dai mo ako kuminukaan. Pamili na hiling mo ako daon digdi sa daga mo. Ako nang buminagtak ang Nanong pigkakaon mo? Bayawas. Siba daw na hilaw ang tapayas. Una ko tapayas na. Nonoy! Away na si Dup! Susakaw! Sulaogan! Puro doon! Buli ni na niya! Natataranta na baga ini. Jesus! Na mga aki ini! Puro na sila kaya ML ang pigiribo! Grabe ng baragtakan. Ina niya! Nata tinada pa man ni Upong ang mga butong na anday, palugod ang rinapunggas. Ay, naman ang kaya. What? Nina niya. May pamahawan na! Hain ka na ba yan sa tapayas? Malala pa ini digdi! Bahala daw kamo dyan! Pasiriba ko ang saindong hilaw na tapayas. Pero man ini si Padi. Dumigdi ka na nga, dapat ako nasalaan. Uwain na naman susakaw! Ano na? Ya! Magulay na! Nina niya, sa dayuto ng laugan na yan, dahil man ang manigo! Susa Page, buboy! Bahala kamo dyan na duwa, mag-iba ang gamon ninong mo.